Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕй нӕ абоны эфиры. Хъӕлдзӕг бӕрӕгбон ӕмӕ президентӕй арфӕтӕ. Республикӕйы банысан кодтой сывӕллӕттӕ хъахъхъӕныны дунеон бон. Хицауады ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ ауагътой кусӕгон фембӕлдтытӕ. Сириаг Арабаг Республикӕмӕ нӕ паддзахады делегацийы кусӕгон балцы тыххӕй у нӕ репортаж. Бӕрӕг ӕрцыдысты зонадон-практикон конференцийы саг наукойы уӕлахиздзаутӕ. Ахуырады министрады уагъд ӕрцыд уӕлахиздзауты схорзӕхджын кӕныны церемони. Президент Бибылты Анатолий сывӕллӕтты дунеон боны цытӕн раарфӕ кодта республикӕйы цӕрджытӕн. Театралон фӕзуаты бӕрӕгбоны мадзалы рӕстӕджы паддзахады сӕргълӕууӕг йӕ раныхасы куыд банысан кодта, афтӕмӕй республикӕйы хорз уавӕртӕ арӕзт ӕрцыд сывӕллӕтты амондджын сабибонтӕн. Ӕрвылаз дӕр сӕрдыгон рӕстӕг райдайы аив бӕрӕгбонӕй сывӕллӕтты хъахъхъӕныны ӕппӕтдунеон бон банысанӕй. Музыкалон номыртӕ, кафтытӕ ӕмӕ номыртӕ театралон фӕзуаты арӕзтой ӕцӕг хъӕлдзӕг карнавалон зӕрдӕйы равг. Алцыдӕр арӕзт цыд республикӕйы ӕвзонг цӕрджыты тыххӕй. Театралон фӕзуаты абон фенӕн уыд нацийы фидӕны фӕлтӕры, амондджын ирд ӕмӕ зындзинӕдтӕ чи нӕ зоны, уыцы сабиты. Бӕрӕгбоны фӕлгӕтты фӕзуаты уагъд цыд ӕцӕг бӕрӕгбонон архайд. Асфальтыл ныв кӕныны конкурс, бӕрӕгбонон концерт, сывӕллӕтты хайадистӕй театралон шоу. Хайад дзы райстой паддзахадон драмон театры актертӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр хъӕлдзӕг программӕтӕ. Здравствуйте, ребята! А вы узнали, кто мы? А кто мы? Мы смурфики из Смурфляндии! Сценӕйы сывӕллӕттӕн арфӕ ракодта президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Цыхуырбаты Татьяна ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, бӕрӕгбон хистӕр кары адӕмы зӕрдыл лӕууын кӕны сывӕллӕттӕ уӕлдай ӕххуысхъуагдӕр кӕй сты, уый. Здоровья, оптимизма, радости, свершения открытий всем мальчикам и девочкам нашей республики. Это особый праздник, призванный напомнить нам, взрослым, что дети особо нуждаются в нашей поддержке, внимании и заботе. Задача нас, взрослых, вас оградить, сделать ваше детство безопасным, лучшим и прекрасным. И пусть каждый ребенок нашей республики будет счастлив. И самое главное, любим своими родителями. Мадзалы хайад райста паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий дӕр. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, разы рӕсугъд фӕсивӕд ӕмӕ уӕлдай банысан кодта, зӕгъгӕ, арӕзт цӕуы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй сывӕллӕттӕ уой амондджын ӕмӕ ӕдас. Само название «Защита детей», оно определяет будущее наших детей. Ведь было время, когда действительно наших детей необходимо было защищать. Было время, когда наших детей мы прятали в подвалах. Было время, когда наших детей, прямо скажем, лишали жизни. Но, слава Богу, это все прошло. Слава Богу, что сегодня у нас есть возможность все делать для того, чтобы наши дети были счастливы. Все делать для того, чтобы улыбки с лиц наших детей не сходили. Все делать для того, чтобы мы с вами гордились нашими детьми. Этот день предназначен именно им, им, нашему будущему, будущему Южной Осетии. Гимназ Альбион-ы хор ӕмӕ Хуссар Ирыстоны артисткӕ Кристина Гогинова сыххӕст кодтой зындгонд зарӕг «Я, ты, он, она, вместе дружная страна». Я, ты, он, она, вместе целая страна, вместе дружная семья. Славим мы 100 тысяч я, большеглазых, озорных, черных, рыжих, иных, грустных и веселых, в городах и селах. Уый фӕстӕ сывӕллӕтты шоумӕ фӕуазӕг сты бременаг музыканттӕ. Ӕвзонг трубадур, принцесса ӕмӕ куыдз ӕрбатардтой мотоциклтыл ӕмӕ ныззарыдысты сӕ легендарон зарӕг «Ничего на свете лучше нету» ирон ӕвзагыл. Артистты фӕзынд театралон фӕзуатмӕ афтӕ эффектон уыд, ӕмӕ сӕм алырдыгӕй кастысты стыр цымыдисӕй. Сабитӕ бӕрӕгбонон мадзалы рӕстӕджы нӕ ауагътой сӕрды фыццаг боны ног фонтаны сӕхи ныххуылыдз кӕныны фадат дӕр. Уый ссис ног сӕрмагондӕй бацӕттӕгонд программӕйы хуызӕн. Сывӕллӕттӕн уыд ӕцӕгӕйдӕр бӕрӕгбонон зӕрдӕйы равг. Ну, раньше, наверное, защищали в этот день детей. А как тебе понравился праздник на площади? Хороший. День защиты детей. Тебе понравился праздник? Ну да. Да. А что вы делали? Что? Я зайчика рисовал. Мы мелком рисовали. Я зайчика рисовал. Я зайчика рисовал и одну море, но я не до конца, но ничего, я еще и солнышку нарисовал. А ты что рисовал? Я рисовал домик, но у меня не получилось. Еще я нарисовал мальчика, который держит шарики. Сарӕзтай. Аппӕрста мили донмӕ сте айтама стема стема ви ма там бакодта. Доны дӕ ныххуылыс кодта, нӕ? Дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди? Абон ахӕм дзӕбӕх праздник уыди, мӕхицӕн ныннадтон, амынджы ныв кодтой флажок, ныххуылыс дӕн фӕрасы хъазтӕй ма. Дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди? Ой, тынг. Праздник уыди, дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди? Уэ. Сарӕзтай. Ныннадтон ум бакастӕн, стӕм мультиктӕм. Ма мультиктӕ куыд фӕцыдысты зӕрдӕмӕ? Смурфикты федтай? Уэ. Ма чи тынгдӕр фӕцыд дӕ зӕрдӕмӕ, Бременские музыканттӕ или смурфиктӕ? Смурфиктӕ. Абоны бӕрӕгбон у нӕ царды иууыл сӕйрагдӕр нӕ сабиты уарзыны бон. Уадз ӕмӕ дунейы ӕппӕт сабитӕ дӕр рӕзой сабыр арвы бын ӕмӕ сӕ алыварс уа, бирӕ сӕ чи уарзы, ахӕм адӕймӕгтӕ. Гобозты Агуындӕ, Цоциты Марьяна, Коцты Рауль, информацион рауагъд. Абон. Сывӕллӕтты хъахъхъӕныны боны цытӕн бӕрӕгбон бацӕттӕгонд ӕрцыд Дзауы поселочы дӕр. Уырдӕм ӕрбацыдысты поселочы ӕмӕ ӕввахс хъӕуты сывӕллӕттӕ. Арӕзт сын ӕрцыдысты алыхуызон хъӕзтытӕ. Сывӕллӕтты хъахъхъӕныны бонмӕ Дзауы районы сфӕлдыстадон хӕдзары бацӕттӕгонд ӕрцыд бӕрӕгбон. Мадзал байгом поселочы центры велоскъӕрынӕй ӕрӕмбырд бирӕ сывӕллӕттӕ. Уый фӕстӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕ ныййарджыты фӕхуыдтой Дзауы поселочы концертон залмӕ. Мадзалы хайад райста Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Андрей. Уый ӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕ ракодта ацы рӕсугъд бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕн загъта ӕнӕниздзинад, амонд ӕмӕ хорздзинӕдты фӕндиӕгтӕ. Кӕстӕрӕн уӕрджигӕн хӕларджинод ма дзӕбӕхджинод ке нӕ бофӕндаг сӕрды мидӕг. Мӕ кӕстӕрӕн йӕ хорздзинад, йӕ дзӕбӕхдзинадыл къух чи сиса, уымӕй уӕрджигӕн адӕймаг нӕй. Мӕ махӕй ам иуылдӕр, куыд ӕй уынын, афтӕ ӕртымбыл стӕм хай тыххӕй, мӕнӕ кӕстӕртыл кӕсын кӕнӕм. Мӕнӕн нӕ низвӕд, нӕ маст над. Хуыцау нын сӕ мӕдтӕн, сӕ фырттӕн, сӕ бабушкатӕн, сӕ дедушкатӕн сывзӕрдзинӕдтӕ фенын кодта. Уый нын сӕрды макуал фенӕд. Макуы. Ма сӕ историятӕ хъуыды кӕнӕд, уый та хъуамӕ дзӕбӕх ахуыр кӕной, ме зоной. Бӕрӕгбоны цытӕн сывӕллӕттӕн арфӕ ракодта Дзауы районы ахуырады хайады сӕргълӕууӕг Битеты Мария. Я желаю вам всем, ребята, чтобы ваш завтрашний день был счастливым, радостным, чтобы из вас получились достойные сыновья, дочери Осетии. Рӕсугъд ӕмӕ аив кондӕй сывӕллӕттӕ амондджын цӕсгӕмттимӕ хъазыдысты ӕмӕ сӕ рӕстӕг ӕрвыстой хъӕлдзӕгӕй, зарыдысты ӕмӕ кӕрӕдзийӕн дзырдтой арфӕйы ныхӕстӕ. Чтобы было много где-то игрушек, чтобы не стреляли взрослые из пушек, чтобы прекратились войны все на свете, чтобы улыбались, а не гибли дети. Дзауы районы администраци ма сывӕллӕттӕн сӕвӕрдта адджын фынг дӕр. Кокойты Анжела, Телеты Лиана, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы делегаци ӕрыздӕхт Сириаг Арабаг Республикӕйӕ, уым цӕстдарджыты хуызы хайад райста президентон ӕвзӕрстыты. Кусӕгон балцы рӕстӕджы ма уагъд ӕрцыд къорд фембӕлды, дзырд цыд ӕмгуыстады фарстатыл. Хуссар Ирыстоны делегаци ӕхсӕз адӕймаджы скондӕй цӕстдарджыты хуызы хайад райстой Сириаг Арабаг Республикӕйы президентон ӕвзӕрстыты. Хицауады ӕмӕ парламенты минӕвӕрттӕ ауагътой цалдӕр кусӕгон фембӕлды. Хуссар Ирыстоны парламенты сӕрдар Тадтаты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, уыдон Сирийы ӕвзӕрстытӕм фӕхуыдтой цӕстдарджыты хуызы хайад райсынмӕ. Что можно сказать о выборах в Сирийской Арабской Республике? Их можно назвать праздником для сирийского народа, эти выборы. Грандиозный праздник устроили на выборах. Люди все радовались этому дню. Мы посетили ряд избирательных участков в самом Дамаске. Также мы посетили ряд городов Сирийской Арабской Республики. В целом можно характеризовать выборы как честные, справедливые и демократичные. То, что западные страны уже до выборов даже не признали сирийские выборы состоявшимися, это мы не можем подтвердить, потому что мы видели, с каким энтузиазмом народ Сирии шел на эти выборы, голосовал. И те очереди, которые выстраивались на избирательных участках, лучшее подтверждение этому. Конечно, народ строит свое будущее, и народ говорит так, вот при общении с рядовыми гражданами Сирийской Арабской Республики, они говорят так, что в трудную минуту именно президент Башар Асад был рядом со своим народом, и в условиях санкций, и в условиях войны, и они не могут не выбрать этого человека своим лидером на дальнейшие 7 лет. Фыццаг хатт Сириаг Арабаг Республикӕйы кусӕгон балцы уыдысты 2008 азы. Уӕд бадзырдтӕ бафыстӕуыд иумиаг проекттӕ реализаци кӕнын ӕмӕ базарадон-экономикон ахастытӕ райтынг кӕныны фӕдыл. Тадтаты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, Сирийы цӕрджыты цы зындзинӕдты сӕрты рахизын бахъуыд, уыдонмӕ нӕ кӕсгӕйӕ, адӕмы цард ӕмбӕлонагмӕ конд цӕуы ӕмӕ ӕдӕрсгӕ цӕуынц рухс фидӕнмӕ. С 18 года по 21 год обстановка намного спокойнее. Если в 18 году были слышны отдаленные звуки взрывов и была какая-то нервозная ситуация, сегодня этого нету. Большинство территории Сирии, она освобождена от террористов, люди уже привыкают к нормальным условиям жизни. Народ Республики Южная Осетия благодарен сирийскому руководству и сирийскому народу за тот шаг, который они сделали, за признание нашей независимости. Также приняли наше приглашение посетить Республику Южная Осетия 20 сентября. Будем уже вплотную работать с нашими сирийскими коллегами. Все заверения со сирийской стороны у нас есть. مخ بيتم ستيجي مخ منا صبشات مراخستم شمتنا صبشات كنا فلا أدن نمايا الناس بتوست كنت صبشات كرم مشوي ما كانش تفرديس ما تصنع كنت شمي وش صبشات شات تردون شفينوي شمي سفيبو شمي آدم پایدان شوا مسخی شفندا سخی كتفند هذا شوا شمي Сириаг лидеры уӕлахиз цӕрджытӕ банысан кодтой салюттӕй ӕмӕ адӕмон бӕрӕгбонӕй. Хъотаты Алена, Харибаты Арнольд, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Бӕрӕг ӕрцыдысты зонадон-практикон конференци «Шаг в науку»-йы уӕлахиздзаутӕ. Уый ӕрвылаз дӕр уагъд фӕцӕуы ахуыргонд лингвист Абайты Васойы номыл. Йӕ хайадисджытӕ сӕ куыстытӕ бакӕнынц ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр темӕтыл. Ахуырады министрады уагъд ӕрцыд зонадон-практикон конференци «Шаг в науку»-йы уӕлахиздзӕутты ӕмӕ хайадисджыты схорзӕхджын кӕныны церемони. Конференцийы хайад райстой горӕты ӕмӕ районты скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ. Конференци у ӕрвылазон ӕмӕ уагъд фӕцӕуы зындгонд ирон ахуыргонд ӕмӕ лингвист Абайты Васойы номыл. Куыд ӕрвылхатт, афтӕ ныр дӕр та скъоладзаутӕ сӕхи равдыстой иууыл хуыздӕрырдыгӕй. Хайадисджытӕй бирӕтӕ уыцы-иу рӕстӕджы куыстытӕ бацӕттӕ кодтой цалдӕр секцитӕм. Зонадон-практикон конкурс бацӕттӕ кодтой Ахуырад ӕмӕ зонады министрад Уанеты Захары номыл зонад-иртасӕн институтимӕ. День защиты детей мы можем с вами не просто веселиться, но еще и похвастаться своими достижениями. От всей души примите от имени всего Министерства образования поздравления с вашими победами, а прежде всего это победа над самим собой, потому что любое исследование, научное исследование – это титанический труд, это постоянный поиск, это решение, которое может оказаться абсолютно неистинным, и опять начинается поиск. В этом и вся прелесть науки. Но самое главное, если вы умеете исследовать, если вы умеете работать над темами, которые привлекли ваше внимание, вы научились быть сильными, вы научились занимать свою определенную позицию, свое место в науке. И мы были бы очень рады, если бы в скором времени ваши имена прозвучали среди имен наших ученых и в сфере гуманитарных наук, и в сфере точных наук. Ахуыргӕнинӕгтӕ докладтӕ бацӕттӕ кодтой истори, археологи, этнографи, культурологи, ирон филологи, социологи ӕмӕ Хуссар Ирыстоны экономикӕйӕ. Азӕй-азмӕ фылдӕр кӕнынц гуманитарон фӕдыздӕхӕны фӕдыл куыстытӕ. Сывӕллӕттӕ цымыдис кӕнынц ирон адӕмы историмӕ, ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ традицитӕм. Конечно, очень хорошо совпало, если у педагога была какая-то идея, которую он вынашивал долгое время, и появился ученик, с кем он понял, что эту идею, эту работу он может претворить в жизнь. Это очень хорошо, что вы друг друга нашли, уважаемые педагоги, у вас такие достойные ученики, которые смогли ваши мысли, ваши идеи как-то воплотить в научную работу. Огромное спасибо вам, педагоги. Хочется сказать мне, что вот это шестая конференция, но год от года работы становится сильнее. Их, может быть, становится меньше в каких-то секциях, но в общей сложности уровень работ растет. Рецензенты нашего университета, они в основном лектора, преподаватели нашего университета отмечают это. Ӕвзонг ахуыргӕндтӕ басгарынӕдты нысанӕн цы актуалон темӕтӕ равзӕрстой, уыдон уыдысты истори, археологи, культурологи ӕмӕ философи, декоративон аивад, нывкӕнынад, ӕрдззонынад ӕмӕ этнографи, лингвистикӕ, литературон сфӕлдыстад, ирон ӕмӕ уырыссаг филологи, социологи, техникӕйы райрӕзт, Хуссар Ирыстоны экономикӕ, биологи, математикӕ, информатикӕ ӕмӕ физикӕ. Уӕлахиздзӕуттӕ ӕртӕ номинацийы хорзӕхджын ӕрцыдысты фыццаг, дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг къӕпхӕны дипломтӕй, афтӕ ма зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй дӕр. Зонадон-практикон конференци уагъд ӕрцыд ӕхсӕзӕм хатт, ӕмӕ алы аз дӕр докладтӕ вӕййынц цымыдисондӕр ӕмӕ актуалондӕр. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Республикӕйы фермертӕн хицӕнгонд ӕрцыд 40 тоннӕ картофы тауинаг. Уый республикӕмӕ ӕрластой Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы хсӕн бадзырдты фӕлгӕтты. Тауинӕгты фылдӕр хай лӕвӕрд ӕрцыд Дзауы районы фермертӕн, уымӕн ӕмӕ нымад цӕуы, районы картоф хуыздӕр кӕй зайы, ахӕм бынатыл. Ацӕугӕ къуыри Дзауы районы Эрцъойы хъӕуы фермер Тедеты Сурен байтыдта цалдӕр гектары картоф. Сагътой йӕ картофсадзӕн техникӕйы ӕххуысӕй. Хӕрзӕрӕджы йӕ сцалцӕг кодта Агропромсервис. Хъӕуы хӕдзарады министрады куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ тауинаг у хорз. Ӕдӕппӕт республикӕмӕ ӕрластой 40 тоннӕйы картофы тауинаг. Сӕ 90% сын рахицӕн кодтой Дзауы районы фермертӕн. Картоф байтыдтой районы ӕндӕр фермертӕ дӕр. Тауинаг ласт ӕрцыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы хъӕуы хӕдзарадты министрадты ӕхсӕн бафысгӕ бадзырды фӕлгӕтты. Урожай будет хороший, и наши фермеры, которые занимаются возделыванием картофеля, смогут обеспечить определенную потребность населения нашей республики в картофеле. К уборочной кампании мы надеемся и, ну, практически можно сказать с уверенностью, что к нам уже прибудет и картофелеуборочный комбайн, который существенно облегчит уборку картофеля для наших фермеров. Хъӕуы хӕдзарады министр банысан кодта, зӕгъгӕ, министрад ӕмгуыст кӕны сӕ коллегӕтимӕ Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийӕ. Картоф ӕркӕнынӕн Дзауы район нымад цӕуы иууыл хӕрзвадатдӕр районыл. Уымӕ гӕсгӕ министрады фӕндон рахастой, цӕмӕй картофы тыллӕг ӕрконд сног кӕной. Картофы тауинаджы ӕмрӕнхъ ма министрады райстой нартхоры тауинаг дӕр. К нам в рамках договоренности тех же поступил и семенной материал кукурузы, семена кукурузы. В основном большая часть этих семян, она была передана в Ленингорский район, в Цинагарскую зону, в основном для личных подсобных хозяйств. Вот. Также определенный объем был выделен и в Цхинвальский район, и в Знаурский район нашим фермерам. Хъӕбӕрхорӕй уалдзыгӕн байтауыны дзургӕ та банысан кӕнын хъӕуы, хъӕуы хӕдзарады министрад ацӕугӕ азы фӕндон кӕй рахаста, цӕмӕй йӕ сӕхӕдӕг байтайой. Тот объем, который был указан в заявках, которые мы получили от администрации района в нашей республике, он существенно превышал тот объем семян ярового ячменя, который мы смогли получить. И в связи с этим нами было принято решение, что в этом году возделыванием ярового ячменя займется само Министерство сельского хозяйства с той целью, чтобы получить необходимый объем, который бы впоследствии был роздан нашим фермерам, которые занимаются возделыванием ярового ячменя. Хъӕуы хӕдзарады министр куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ кӕд дзӕбӕх боныгъӕдтӕ уа, уӕд сӕ бон суыдзӕн фермерты хъӕбӕрхорӕй сифтонг кӕнын. Приложим максимум усилий для того, чтобы получить то количество урожая, которое было бы, которого было бы достаточно для того, чтобы обеспечить потребность наших фермеров в яровом ячмене. Хуссар Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады министрад хӕрзӕрӕджы бадзырд бафыста Доны хъӕууон хӕдзарадон институтимӕ. Бадзырды фӕлгӕтты республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министрад фӕнд кӕны гъӕдджын тауинаг исын, цӕмӕй йӕ тауой нӕ ӕрдзон уавӕрты. Ацы мадзалы нысан у, цӕмӕй сног кӕной тауинаджы фонд. Сӕ зӕрды ма ис Стъараполы краймӕ ӕмӕ Ростовы областмӕ ацӕуын, ӕхсӕнведомствӕйон ӕмгуысткӕнынад рауӕрӕхдӕр кӕныны нысанӕн. Серьезная помощь и поддержка нам оказывается со стороны Министерства сельского хозяйства Российской Федерации, Минсельхоза Северной Осетии, также и коллег с Ставропольского края, Ростовской области, за что им, конечно, большое спасибо. Надеемся, что это взаимодействие будет и в дальнейшем укрепляться и развиваться. Ӕввахс рӕстӕджы республикӕ ифтонг ӕрцӕудзӕн ног хъӕууон хӕдзарадон техникӕйы 42 иуӕгӕй, сӕ фылдӕр сты тыллӕг ӕфснайынӕн. Хъӕууон хӕдзарадон техникӕ ноггонд ӕрцӕуы республикӕйы Национ банк, паддзахадон унитарон куыстуат, Ирагропромсервисы цы кредитон фӕрӕзтӕ дӕтты, уый фӕлгӕтты. Ацы хъуыддаджы ведомствӕйӕн гарант у республикӕйы хицауад. В ближайшее время мы также ожидаем уже первую партию той техники, которая нами закупается в рамках того кредита, который предоставлен Национальным банком нашему государственному унитарному предприятию «Ирагропромсервис». В течение месяца уже ожидаем поступления зерноуборочных комбайнов, зерноуборочной техники с тем, чтобы быть во всеоружии готовыми к уборочной кампании. Еще раз надеюсь на то, что все-таки погодные условия позволят нашим фермерам получить хороший урожай и приложим все усилия для того, чтобы при уборке избежать потерь, чтобы потери были сведены к минимуму. Министрады аскъуыддзагкӕнинаг фарстытӕ бирӕ ис, банысан кодта Мӕргъиты Алан. Фӕлӕ иумиаг куыст кӕнгӕйӕ ӕмӕ хицӕнӕй алкӕй ӕххуысы фӕрцы дӕр бантысдзӕн нӕ разылӕууӕг фарстытӕ аскъуыддзаг кӕнын. Черкъоты Регина, Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд Абон. Аргъӕутты чингуыты автор Бекъойты Майя та чысыл чиныгкӕсджытӕн цӕттӕ кӕны ног лӕвар. Ӕввахс рӕстӕджы мыхуыры рацӕудзӕн йӕ ног чиныг. Фыссӕджы куыстытӕн ис ӕрмӕст хиирхӕфсӕн нӕ, фӕлӕ ма хъомыладон нысаниуӕг дӕр. Иууыл чысылдӕр чиныгкӕсджытӕн Бекъойты Майя аргъӕуттӕ фыссы рагӕй. Йӕ ныв аив чингуыты йын сабидӕтты хъомылгӕнинӕгтӕ ӕмӕ райдиан къласты ахуыргӕнинӕгтӕ бауарзтой раджы. Хуссарирыстойнаг чингуыты рауагъдады мыхуыры рацыдысты Майяйы дыууӕ чиныджы аргъӕуттӕ ӕмбырдгонд уарзон сабитӕн ӕмӕ уасӕг. Бекъойты Майя кусы скъолайы ӕмӕ сывӕллӕтты тыххӕй зоны ӕппӕт дӕр. Внутри каждого из нас сидит все-таки ребенок ӕвӕццӕгӕн. Стӕй сывӕллӕттимӕ куы кусай бор-нӕ-бор дӕр, ӕвӕццӕгӕн скуыст кӕнджа. Фӕнды мӕ, цӕмӕй алкӕй сывӕллон дӕр он нӕниз, нӕмост, сӕ ныййарджыты фӕндиаг уой ӕмӕ цъӕх сыгъдӕг арвы быссӕрой. Мӕ ныййарӕг та цӕмӕй йӕ сывӕллоны зындзинад макуы фена. Ӕмӕ хуыздӕр сси мӕ сӕ ныййарджыты фӕндиаг у. Йӕ уацмысты фыссӕг дзуры хорз ӕмӕ ӕвзӕрдзинадыл, иузӕрдион уӕвыныл ӕмӕ гадзрахатӕй рацӕуыныл, сӕрыстырдзинад ӕмӕ рӕстдзинадыл, ахӕм фарстытыл кӕцытӕ тыхсын кодтой ӕмӕ тыхсын кӕнынц чиныгкӕсджыты. Ма йӕ нымайы, зӕгъгӕ, аргъӕутты чысыл дунеимӕ сывӕллон хъуамӕ зонгӕ кӕна йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ, ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллоны психикон рӕзтыл аргъау у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг этап. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ цыфӕнды дӕр сывӕллӕттӕн куы фыссой, уӕддӕр цы хъуамӕ уа, стыр адӕймагӕн куыд фыссӕм, уымӕй цъус хуыздӕр дӕр ӕмӕ ӕнцондӕр ӕмбарӕн, ӕмӕ сывӕллӕтты миддунемӕ цъус арфдӕр хъара, ӕмӕ сӕ хорздзинадмӕ разӕнгард кӕна. Ӕввахс рӕстӕджы ма мыхуыры рацӕудзӕн Бекъойты Майя ноджыдӕр иу чиныг Ног азон лӕвар. Бекъойты Майя йӕхӕдӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ чиныг мыхуыры рауадзынӕн баххуыс кодта президент Бибылты Анатоли. Автор йӕхӕдӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ радон чиныг дӕр уыдзӕн нывӕфтыдгонд ӕмӕ ӕнцон бахъуыдыгӕнӕн. Кокойты Анжела, Хъоцыты Александр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Фыццӕгӕм июнӕй дын фӕндзӕм июнмӕ Цхинвалы районы Дзарцъемы полигоны алфӕмбылай уагъд цӕудысты ӕфсӕддон ахуыртӕ, ӕхсӕнгӕрзтӕй ӕмӕ хӕстон техникӕйӕ пайда кӕнгӕйӕ, хайад сӕ райсдзысты республикӕйы территорийыл уӕрӕсейаг цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы дӕлхӕйттӕ. Цӕрӕн пункттӕ Тлиахъан, Гуыцмӕзтӕ, Дисеу, Цхъалцминда, Залда, Чирцъина, Мамитӕ, Уанат, Ортъеу, Дампалет, Къус, Къвернет, Монастъер, Мебрун, Додот, Къусреты хъӕуты цӕрджытӕй. Курӕг сты, цӕмӕй Дзарцъемы полигоны территорийыл ӕнӕркастӕй ма уадзой сӕ фос ӕмӕ автотранспорт. Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ сӕст бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы та 9. Уардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕ сӕст бонӕй 21 градусы, ӕхсӕвы та 8. Изӕры уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕ сӕст бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 6. Уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ сӕст бонӕй 22 градусы, ӕхсӕвы та 8. Уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ сӕст бонӕй 25 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 10. Уардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.